Abang, lemak kopi tu, Bang. Mulai kau asak sore-sore main dak pacak nyingok wong bahagia dikit kau ni. Ngapo pulo kau ke sini? Manis-manis mulut kau ni. Raso, Bang, dak ingat apo. Apo, Robi? Uteang. Utang. Utang, utang. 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 Kapan aku ngutang samo kau, ah? Kau ini. Bang, ingat dak, Bang, malam tu? Malam apo, Robi? Ah, Bang, abang tu lagi, aduh, dak sadar. Tiba-tiba ini. Ah, ku pinjemi, Bang, untuk kamu apa ini dak? Oh, yang di kafe itu? Nah. Jangan ngomong, ado bini aku kau ni. Ah, jangan dulu, dia dak dengar suara kita ni. Ih, kau ni, mulut kau ni, Beb. Nah, ngapo pulo Robi kau ni? Biaso, abang no. Pasti nak ngutang kau, eh? Ah, mano ado no, beliau ni ado utang samo aku. Utang apo? Ado, Yuk, malam-malaman tu nah, abang ni nah nyewo LC. Apo dio, Bang, LC? Oh, LC tu, Dek, yang itu nah, yang minuman biji-biji diseduh untuk panas dalam itu nah. Oh, Selasih. Nah, itulah pokoknyo. Ya sudah, masuklah dulu, Dek. Ngurusi Robi ni. Kau nak berutang terus samo aku, kau ni, Robi, becak aku ni kayo weh. Weh, Robi, kau ni baya-baya ngutang mak itu bae. Berapo ni utang aku samo kau? Wih, Bang, utang kamu tu, eh. Nah. 10 juta. Bukan. Nah. Sejuta? Bukan. Nah. 100 ribu? Ih, dah. 10. 10 ribu? Jadi kau ke sini nagih utang aku 10 ribu? Kau bikin aku nyaris jadi dudo, hah? Kau nakal. Bang, idak. No, no, kau.